Аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа реидгыла Аҟәатәи аҟәша алахәылаҩцәа имҩаԥырго аусура, ирымоу апроблемақәеи азҵаарақәеи еибырҳәарц Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба ааԥхьара ирҭеит. Фируза Чамагәуаԥҳа хадара ззылуа Аҟәа иҭахаз ранацәа рхеилак иахыԥхьаӡалоуп 600-ҩык инарзынаԥшуа. Ари аҟәша аусура аамҭа иалагӡаны иҟаҵаз аусқәа маҷым. Ааигәа Аҟәа аибашьцәа рфотосахьақәа зну астенд еиҿкаан руфис аҿы. Аҟәа рыҷкәынцәа роуп зсахьақәа ҭыхны икыдаҳҵаз, в основном дара Аҟәаа роуп. Нас ари уажәы еиҿаҳкааз ауп. Нас анҭ ҳџьынџьуаа, Ҭырқәтәылеи Сириеи иҟақәаз урҭ рсахьақәа ҟаҳҵеит. Ҳахынӡаныҟәара ахынӡаҳалшо, анацәа ҳаиҭанеиааилар, убри ауп, ҳа ҳаҷкәынцәа ҳаидыркылт. Иҭахаз Аҟәа аҷкәынцәа, уи асписок хазыла ҳамоума? Аҟәа асписок иҳамоуп, приблизительно иҳамоуп. Ҳара ҳцеит Минобороны аҿы, именно сухумских ребят, мы сказали. Они достоверно тоже не имеют, честно говоря, ирымаӡам даргьы. Анацәа рхеилак ахаҭарнакцәа аҳҭнықалақь ахада ирԥыло ауадаҩрақәа ртәгьы иарҳәеит. Абни асписокқәа иҳамоугьы џьара-џьара аибашьраан еиҭамхаӡакәа иҭахазшәа инхогьы ыҟоуп. Уагьы аревизиа ду ҟаҵатәуп, чтобы было разграничение: участник боевых действий или участник Отечественной войны. Получается, мы в один статус ставим те, которые участвовали в боевых действиях, и те, которые просто являются участниками войны или там были, значит, в других подразделениях, которые обеспечивали те же боевые операции или находились вне территории Абхазии, но тоже работали на Министерство обороны, на всю нашу, значит, на страну, помогали для того, чтобы добиться победы. Уи еибаҳҳәахьеит зныкымкәа, ҩынтәымкәа, и вот сейчас, я думаю, что решение близко. Аҟәа анацәа рхеилак ҳтәыла зхы ақәызҵаз, хатә гәаԥхарала Нхыҵ Кавказынтәи, Алада Уаԥстәылантәи, Ҭырқәтәылантәи уҳәа еибашьра иааз рҭаацәарақәа хаҭала изныкымкәа ирҭаахьеит. Уи адагьы афырхацәа ранацәа Аԥсныҟа ԥсшьара ҳәа лассы-лассы иаауеит, аха убри аан макьана алшара ыҟам Аԥснытәи анацәа ԥсшьара рышьҭразы. Сентиабр 17 рзы ԥсшьара иааргоит, нас ара ҳаиқәшәоит, нас иахь Шаҟаҩы иаауада? Иаауа ҳашьҭада, анацәа иаауа маҷуп. Имаҷхеит, аха иаагьы абни, в основном иаауаз дара ҟабардатәқәа ракәын. Аха сынтәа анҭ Осетиа Южная Осетиагьы ыҟам, ну? Южная Осетиагьы ыҟоуп, ааи. Нас урҭгьы иналкаа-алкаан абри иҭахқәаҵәҟьа, нас анацәеи абацәеи ахьыҟам раҳәшьцәа аӡәык-ҩыџьак ахаауа ыҟоуп. Шаҟаҩы? Шаҟаҩы дара иҭахаз, убарҭ рсписок рсиа еидкылан иҟасҵоит уажәы, нас усҟан доброволец. Шәаҿуп, да? Аиеи. Шәаҿуп. Аиеи. Мы, например, их приглашаем, чтобы они отдохнули у нас. Да. А мы никуда не выезжали никогда и не отдыхали. Ну, вы знаете, я как думаю, у наших северокавказских братьев, да, у их родителей, которые сложили свои головы, кто остались инвалидами войны, просто участники войны нашей, организации существуют, можно было с ними подписать договора о сотрудничестве, взаимодействии. В рамках этого уже как-то с нашей поддержкой, с поддержкой наших республиканских властей, не только просто встречи, проводы, совместные мероприятия, а уже такой более тесный контакт. Мы со своей стороны всегда готовы помогать и рядом быть. Усгьы цхыраара азыҳәан ҳара усгьы ирдыруеит. Беслан Ешба иҳәеит, анацәа реидгыла русураҿы Аҟәа ақалақь ахадара еснагь адгылара рыҭара ишазыхиоу. Асҭанда Оҭарԥҳа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшразы.